Hello, viewers. Good morning, good afternoon, good evening, according to your location, and welcome back to my YouTube channel. If you are new here, click on the subscribe button and click on the notification bell for more updates from me. My people, no be small thing o. Wahala tie wrapper, wahala be like bicycle. So the update wey I come bring come give una be say the Destiny Etiko with her colleagues, they get accident as they dey come back from Stanley Okoro burial. For those of una wey no know who be Stanley Okoro, Stanley Okoro na fast rising Nollywood actor wey be say they kill through food poisoning. So Destiny Etiko and her colleagues, as they dey come for the burial ceremony and the candlelight service of the guy wey be say e die through food poisoning, now they come go get accident o. My people, na wahala, wahala dey for Nollywood industry o, because we no just know wetin dey happen. If no be say na God wey stand for their back, na only God for know the kind story wey be say we go dey hear again o. But thank God say God stand by them. God say no, nothing go happen to them. God say they no go die. So Destiny Etiko come come out, come talk say, "Ah, make una see o, my fans, no be small thing, no be small wahala we dey see o. As we dey come back for our colleague burial, now we just come go get accident." In fact sef, make I play the video for una as she take thank God. Make I play the video for una, make una watch by una self. We're just coming back from our colleague's burial, and this is what happened. This is what happened. We thank God that no one died, but the car was badly damaged. We thank God for this. Because we are not escort. No, not escort.